Akamadala, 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 muloli muherwa, nesipindi sila singara emima, emiluha, nende emisiro ekia Baluya. Omwosi kuno kuli khulomalomera kala makhuwa akaba nikendelea mulimenya liefwe elia buli khaburi buri. Olwa lero khuchiririsia amakhuwa kokhalomaloma iwiki yabwere, amakhuwa akomwana munyumba, okhuba mwana ulia owaherwa nende lara, ama omwana ulia owaherwa nende mama. Nibabola bari nali mwana mubi, nomwana wa mama, nomusigo khu mama. Nali mwana mulayi, ne busangafu khu lara. Ofukirisia nende makhuwa ko ambi ambi khuchiririsie amakhuwa kene kano khusipindi sia Akamadala khumera nesie Prisca Achuki, nyala ba naye ori Napiu Stangaus. Ambi ambi. Ambi mama. Ambi ambi khumera ni Lilian Openda. Karibu. Orio muno. Ambi ambi. Wow, isauti indayi ya Pastor Wycliffe Openda, ready for you. Orio muno. Orio muno, orio muno, orio muno. Mama, ambi ambi khumakhuwa kene kano, nokhuchaka nende makhuwa ka, olola ori lara nakorao, ama mama nakorao, lara ananyola mundu wesikhaye chimbiro chimbiro, ili amede khuchiririsia elimenya lilayi nende bana baye. Lakini lara nakorao, onyola ori mama uno anasanda nende bana baye nabola, "Ese sayi sisanda nende bana bange, ili menye khuri khusirisia lichirira liabwe." Ndikhureba endi, balara bano nikali mbu kweli bosi bacontributenge munyumba yokhukhonyera bana khukhula, mbona bakeka immediately mama niakora? Ne mbona mama naye lara niakora, anadinyirisia elikhula lia bana bano? Aya. Liwiki liwere khwali nende lilomaloma lino, ne olwokhubera isa lino khushitsirisinjia likhuwa liene lino. Mama nali nende abana, ne balolanga mbu omwana nali omusiro abetsa omusiko khu mama, nali omulayi ne niwa baba. Ne shikakholungwa kario ta. Anyuma ala ndabola mbu abana bano nabefu fwesi. Shichira nomusiko kwefu fwesi. Shinga nikhwanyola nakhunyola abana, kenyekha mbu khwikhale khumanye mbu abana bano khwitsa khubachenderesia munjira ifwana iri. Shichira lano onyala khunyola papa yakhakora, mama atong'ere nabana bano, ang'ang'ana nabana kabisa, nakwa asi nabukha, yenya khumanya abana betsa khufwana barie. Ne abasiani baba papa bano balowooza shibamukhonya khulienga abana bano ta. Nibetsa khulola abana bakhaba bakhongo, lano betsa khulola abana bakhanyola eshindu, lano bachaka mbu, bano nabana ba mwana wefu. Abana bano mpaka bambesekho eshindu fulani. Ne shibakhonyanga mama uno khukhonya abana bano shinga betsa okhulerwa bashira baliemo ta. Ne kakhaba mama yakhakora papa aliho. Ne lano kata kano kakhaba mbu mama akore papa aliho. Abundu ali natinyu, shichira mama witsa okhurerwa uno, aundi liyanga liarulamo nomba shali omundu womwoyo kwokhulera abana balia munjira indayi ta. Yetsa okhuyinia papa uno khubana bano. Bana batong'a bonyene basanda. Lano kakhaba bati mbu aliwo omundu unyala khulola abana bano basandanga, unyala khubabukula khumenya ninabo. Ali right khumenya ninabo nabayenjeresia munjira indayi. Naye papa abana nabebe. Nukenyekha yamanye mbu abana bano mama wabo aumawo yakora, khwatika ninaye, khusia abundu fulani mama woyo yakharulawo. Obuyangu bwokhulola mbu abana bano kweli, mama witsa uno, nomundu wokhulela abana nomba omundu wokhutanyia abana khubulamu bubwe. Orio. Pastor, kama oli ano men's representative, khusina abandu besisacha, bakhasi babwe nibakorao, chimbiro chimbiro, ati in fact naramala osira, achakire okhupangisia. Mbona muli abandu bomulimu kama abandu besikhaye? Oli muno sana mukhana wefu Prisca. Embara abandu besisatsa bali impatient in a way. Onyolanga kata kaba bati omukhasi uwe ashiri kata khufwa, lakini nali critically ill, babetsa tempted okhutsia tsimbiro. Shichira engorwa shikhulwa shina balongwa nende impatience iyo. Shichira shibanyalilungwa okhufumilia, although shibali bosi tawe, banyala khunyolakho a few banyala okhuba patient. Lakini advice ibetsanga mbu at least, unfortunately, kakhaba omukhasi wafwa, this should be unfortunate. Shichira limutesha ninjio, I mean, amasayo kefu kabetsa mbu until death, of course, lakini mmenye mpaka obukofu. So, unfortunately, kakhaba bati mulala wenyu afwa kari kari yao, advice ibetsanga mbu at least wikhalekho ebise fulani for healing. Anyala khubukula aundi a year or two for healing. Lakini kata indakano yokhwesia obuyangu, kakhaba bati omusatsa wafwire nomba omukhasi wafwire, indakano ikhwesinjia obwiyangu bwokhunyola omukhasi undi, nimutsirira nende obulamu. Lakini unfortunately, especially Abaluya befwe, lo omukhasi afwitsanga tsa, nomba contrary, lo omusatsa afwitsanga ta. In fact, omukhasi wefwe, omukhana wefwe Prisca, ukhoyere okhwitsa nende itopic yokhukalusania. I mean, onyolanga abasiani babo, omusatsa uno bawumira khumukhasi uno, ni kama, you know, banyolire obwiyangu bwa wasi. It's like benyanga mbu omusatsa uno afwe, you know, kho banyole obwiyangu buno. Nomba benyanga bati omukhasi uno afwe, abakhana bano, kho nabo bosi bakhole shina, banyole obwiyangu. Lakini advice yanje ili mbu, noli mu marriage, ba mu marriage. Because of course khuli nende abasatsa bali mu marriage, ne bali out of that marriage. Oli mu marriage physically, lakini akili yiyo nende tsinjenda tsitsio tsili outside the marriage. Onyolanga bati such steps tsichangiyanga sana early death mu families. Shichira kaba bati oli engaged into so other mipango, okorosha shetani anyala khurumishira okhurera lifwa karikari wenyu ta. But if indeed oli settled nende omukhasi oli naye, nomba omusatsa oli naye, then lifwa ibetsanga an enemy of that family. Kho khutukha khusaya bati khumenye olwono, khukofusanie, khukhusie abana, abana bakofusanie, so that it becomes a generational blessing. Nikhusiri khumakhuwa kelifwa lienelo, lola khuli president yasainisie mkataba kuli kukhubola kuri, nikali mbu siwakekwa nende omusacha oyo, sori mukhasi nomusacha, nowebula omwana ninaye, obula right yochia ochaka oringala ama khusaba obukhonyi okhurula khumusacha uno. Ne mkataba kuno nikurayinisibwa, olola mbu bario bana bebulwa, nibali nende right yosupportwa. Khuba abana bano sibachagua khwibulwa. Ne president yabisia mkataba okubola kuri, sokhayire oyikwe okhukhonya omwana kama oyo. Olola, sokhayire oyikwe okhuberesania obukhonyi khumwana kama oyo. Ewe ngomwibusi, mbole mama, khali wikhala on behalf of abamama, niyebula omwana, sikhumanya khuri yebula arie nende omundu uno, lakini nali nende omwana odakha support okhurula khu larang'ina. Larang'ina yema abola ari, serikali, president yasainisie mkataba kubola kuri sonjikira okhuberesania support khumwana kama oyo. Ne sina sionabola on behalf of abandu besikhaye nende bana babibirira musindu kama sino? Abwene uno otinyu shichira lala omwana uno witsa khumukhonya orie? Papa wuwe nguno, lano yelolanga mbu shali ukhoyere khumukhonya ta. Olaini ene obukhonyi bwitsa okhukhonya nomwana mwene uno. Nomwene webula naye omwana, ingawaje labda auma shingala onyala khwikhonya naye, ouma ikasi, oli yao tsa endio. Mwana yenya obwikhonyi, yenya alie, yenya afwalwe, yenya atsie khusikuli. Paka abwene khunyala khuba khuli omusiko khubebusi, khubamama bali bonyene, shichira abana benya bakhonywe nende papa. Bekhale alala nende papa. Kata kakhaba batengana kando, mama ali iyi, papa ali iyi. Samwana nukhonyere khumanya mbu mwana wanje alashili mukhono. Oh, khulwokhubera bati ni sheria ili in place khurula khumukhongo wa Kenya. Khuma shingana khunyala khutsia against it, shichira it's already signed. Lakini obulamba buli mbu khuretsanga abana mu shida ikhongo sana, yula abundu kama abwene awo. Shichira omwana, whether oli parent nomba an extended parent, omwana ali qualified khubukhonyi, regardless of whichever way. Kho, lukhuba khutukhakho ano mpaka kuli mbu omwana uno shakhoyere khukhonywa nende omundu fulani, shichira shali ukhuretsanga mushida nomwana. Cheka khaba nokhutsia khusikuli, omwana yenya khutsia khusikuli, regardless of who is paying the fee. Kenyekha atsie khusikuli, kenyekha alie, kenyekha afwale, kenyekha afile mbu ali shingana abana bandi. But unfortunately, lano khuli nende abana benyorera akari kari, samwana aundi ali restricted okhumulakho, nomba nyina ali restricted okhumulakho, nomwana uno yekomba, but at least ndakhalutsikho mama, nomba ndakhalutsikho papa, nomba papa shiakhonya ta, mama shiakhonya ta, nomba they are alive, lakini I'm not enjoying the parenthood. So, onyola mbu omwana uno akhulire nende trauma because yakhenyere samwana, lakini samwana anyala khumulakho ta. Namanyire samwana alo. Nende situation indi mukhana wefu Prisca, ya omwana yola a place nareba nyina, "Papa wanje ni wina?" Shichira lano endolanga okhukhwesana khuliho, mara mama unetsa nende omwana natekhana, lano samwana ule naye amuchukia. Sasa ambiranga at a point, mama uno amwire khu papa wuwo, lano mwana uli ali akarikari, she's an innocent child, lakini lano akorwa, but which is the way to go? Kho embara khuretsanga abana munjira ikhongo indinyu, eyokhulanyala okhubarusiamo bakhula ta, shichira nobakhula nende that mentality mbu uno shali papa wanje ta, uno shali mama wanje ta, nomba mama wanje ingorwa wali, nomba papa wanje ali. Ndakhekombera mbu ata Baluya befwe kaba mbu Nyasaye akhuhesie ikhabi yokhuba nende abana, khubakhusie khuli alala. Ne kaba mbu ati anything happens khusplita, khube nende a strike deal yokhonya abana bano, so that at least khuli nende neutral ground yokhumanya, abana khumanya mbu ati uno ni mama, uno ni papa. Orio. Yeah. Khubere nende ninomaloma makhuwa kenako, abana baba nibakhusibwa nende single parent. Pengine mwibusi no mulala, okhubola khuri yafwa, ama mwibusi no mulala abana bano sing'ina nende samwana bakosana. Omwana uno ali khukhusibwangwa, anakhusibwa nende samwana, ali khumisa ama ali khukosia elikhula lia ng'ina pamoja nende samwana. Nakhula nende ng'ina, ali khukosia elikhula lia samwana. Sana sana abana besisiani bakhula nende ng'ina abo, bali nende, nibakhola age fulani, olola mbu bindu bia bali khukosa. Nabana besikhana bakhula nende samwana, nibola age fulani, bindu bia bali khukosa. Nisina simunabola bebusi, ili nali mwibusi oli single, nisina sionabola mama, kali nali mwibusi wesikhasi, yosirisie khumwana ili amede khupata malezi akali balanced? Wow. Ngalasia upande bwanje, kakhaba mbu oli nende omwana noli mama wenyene, onyala khutema kanyalikha obembelesie samwana omwana ulia akhonye, shingala munyala khulera omwana ulia. Nomba wibalire omwana omubolere mbu esie shingala efwana nalungwa, ali obetsa wasi khumwana. Kakhaba papa uno shanyala khunyalikha okhwiyama okhumenya ninaye tawe. Ne obembelesie omwana uno omubolere mbu esie shingala efwana endi, khwetsa khumenya mana khula abundu fulani, shilebe likhuwa likholekhane lifwana liri. Kho lano shingala efwana nalungwa papa wali abundu fulani. Onyala khubukula obwiyangu bwokhumanya omwana atsie yekhale nende papa wuwe. Shichira yula abundu omwana akosa amebalo ka samwana, yetsa khuba omundu omukhongo, yetsa okhwenya likhuwa okhurula khu papa wuwe. Witsa okhukhayo mbu, witsa okhwibala omwana uno ni wina. Nombola mbu otsie khumundu fulani, yetsa okhukana esie ndenya papa wanje mwene, wanzibula umanye papa. Khe ewe lano mama newe witsa okhubukula jukumu yokhumanya mbu, omwana uno yetsa okhula khusamwana munjira shi. Ne noli papa nawe okhabe injira yokhumanya mbu, omwana uno yetsa okhula khumama uno munjira shina. Wechesie omwana omubole, papa wali abundu fulani. Sholaba omwibusi wokhukasia omwana okhumubola mbu, shindala khunyolakho nosiri khulola papa, kata nakhupira isimu sholabukula ta. Kata mama uno nakhubola likhuwa sholawulira ta. Yitsa okhula abundu mpaka lazima yitsa okhwenya omundu uno. Orio. Yeah, biblically, abana balinji ninyala okhukhulira mumakhono kabebusi befu. In a way that kaba bati abana bano bebulwe bali nende ground indayi yokhula shichira bali nende samwana nende bali nende nyina. To remind you, last time ndabola mbati khwali nende olwimbo lukhwimbanga mbati, "Without the father, without the mother, children suffering." And so, kaba mbati abana bano banyala khuba bauma samwana. Kenyekha kaba oli mama, awo after khuba explainira shinga nala mama abolera, kenyekha mbati obe nende a father figure. Anyala khuba the uncle, anyala khuba, you know, whoever in a society. Shichira it's important mbu omwana nakhula abe nende a father figure. Very important. Even though obaraisanga nende, as a single mother, lakini at least babe nende a father figure, especially men, balaenga khuo as a father. Yeah. In most cases babetsa uncles, nomba nikaba bati otire to an extent yokhuteshibwa abundu undi, convince this child that lano this is the current father that you need to look up to, even though he's not a biological father. Now, the same case applies to mama. Kaba bati endi papa ne mama umao, kenyekha bati embe nende a mother figure. Ndintroduce abana bane, but this is now your mother. She may not be now my wife, she may be my, you know, nephew or someone. Lakini at least betse emuintroduce khuo kama a mother figure. So that at least they want a mother, bili nende bindu bibalanyala khumbira kama papa ta. They want a mother. Nebabire, this is now a mother, even though your mother went to be with the Lord, or we divorced, she's nowhere to be seen. Lakini lano, this is your current mother. Na bana bale bakhula bamanyire bati, ne ni shida kenyekha embole nende mama. Ndia khufulani. Yeah. Chinyanga chibiri chibirire echo, ndali mu scenario yindi, ari omwana yaralurwe musikuli, bafunyayo rero, bula balureo sa bali. Ne samwana ne waruma ifare yo mwana uno ula musikuli, bakosana ne ng'ina, badivosa, ng'ina yadekha, samwana yosi yakeka. Aro samwana yaruma ifare. Aruma ifare yo mwana ula musikuli. Ne omwana nga yola, ne ng'ina mubola ari, "Ewe, bakhurumire ifare lakini icheno direct." Ne omwana uno andaburira yacha khu senge ng'ene, mukhana wa samwana, namubola ari, "Baba arumire ifare, mama ari khwinsistanga njieyo. Ne bindu bino biosi bikhire ndameka decision yindi. Ninjula eno, banasomera, ninjula eno, banasomera." Alora bano badivosa, lakini mwana omeka decision limukhire. In fact, mpaka Prisca, khuretsanga abana in a condition that we won't help bakhula. Shichira omwana kama omwene oyo ali confused. Enzie wa mama nomba enzie wa papa. My prayer is, kaba bati khulira abundu shikhunyala khumenya alala kama abebusi tawe, khwenje injira yokhunyala okhukhusiriamo abana, shichira abana bali innocent. Nibali nende their own destiny and future to face. Okaba bati khukosane, nomba lano shikhunyala khuba alala tawe, khuleshe okhuconfuse abana. Kaba abana bali nende samwana, I want to appreciate omusatsa mulala khu on TV, shichira yakosana nende nyina, nende mukhasi uwe, abana batsia nende nyina, yes. Lakini at a point, akhupiranga nyina isimu nambe, "Nochama rera abana, at least khwikhale hasi," they sit, abana bali alala, banafurahia, nababira, "This is your father, but we no longer live together." Natsia. You know, he's absent, lakini present in a way. Lakini nokaba bati, ekhurumire ifare itsano, na mama insistanga orerwe ifare mpaka witsano. Nuno nomwana aundi ni under 12, nomba under 14. Ashiri okhuba nende strong mind to make a decision. Khumuchanganyishinjia. Shichira lano alakorwa alatsia. Later anyala khukwa mumikhono mibi, omundu akorwe, nonyola omwana nakoyane. But at least kenyekha khushape destiny ya abana bashiri abatiti by showing them that kata khaba khwakosana, because it happens. Lakini una remains to be your mother and I remain to be your father. Khu make our decisions friendly. Yeah. Ne elwo lukhwali nibisa ndanyola, ndabola endi, okay, this is worth discussion. Yeah. Samwana arumire sente, yeah, lakini abolanga ari, "Mao nakhwenya khurumire sente." Ne last time yaruma, ne ng'ina yarera eshida, mwana yachia nyina. Ninga yachia samwana mberi nachia nyina. Nga achia nyina, ng'ina amufwimbira, so mwana abolanga, "Ndacha muskuli mama nafwimbire, salomaloma nasi. Khubera ndachia father kwanza." Aro, ndi khureba nga mabalara, manyire mbu ni responsibility ya abandu besisacha okhubukula, okhulipa school fees. But ng'ina samwana olipanga school fees, okhulipa school fees, bamama bosi nibanyala balipe. Lakini conditions chia bali orao chino mama. Opara ori scenario kama ino ni lara ni ori on the wrong side, ama ni mama? Abandu bano bosi pe babili bashiri okhuelewana ta. Mipango chiabwe chiosi pe chili kando. Shibakasinjia makhuwa ka munjira indayi ta. Lano bachanganyanga omwana uno, bakorwe, omwana akorwe yetsa khukhola shina ta. Noli mama, oli omululu khumwana, omwana papa ayerera amapesa, omwana shikenyekha yetse wa papa ta. Naye wa papa ali, nesi urulira amapesa kenyekha utse wene. Sasa lano omwana uno akorwa nakhole shi? Ewe nga nomwibusi, mama, nga noli mama, ikhala hasi omanye mbu, kakhaba kata omwene, omwana arumirwa amapesa nende samwana. Bukula mwana notsia ninaye. Omanye mbu kweli toto larumira amapesa yenyanga omwana. Tsiayo wesi otsie olole mbu ulia yenyanga omwana, omwana weshikhana. Bakosana, uno yadekha, mama yadekha. Lano kata kama mama yadekha, alekhana nende omwana kama omwana ni mukhongo. Nomba uli nende umri ibere, omwana akhula emiaka, kakhaba ali nende emiaka 18 nomba 19, omwana wesiani nomba weshikhana. Nomwana, ese shino eshialo shiabiya. Onyala khunyola papa ara abana ne akhola ebindu ebibi. Omwana uno akorwa kata niyekhola ari, lano mama ochachire okhulola. Shochaka okhumanyakho mbu omwana uno atsitse, kata kakhaba omwana abukula nini, decision yokhutsia wasenje, shakhola amakosa ta. Shichira labola khenzie wasenje, papa arumire ifare lakini khole shi, enzie wasenje. Omwana shakosere ta. Nomba senje wuyo yetsa okhutsia naye mama amubole tawe. Omwana uno shichira niyetsa lino, lino ndio likholekha lino. Ochungusinjiakho likhuwa nomanya omwana achendanga ari. Abebusi nifwe abene sishindi khubukulanga abana, khubara mumakhuwa, mumaparo matinyu, omwana anyala khuchaka khuchenda napara, mama yanganie ndalatsia papa ta. Uno shali papa wanje ta nomba ni uyu. Ne papa yambiranga ndalatsia mama ta. Ni mama wanje nomba uno ni uyu. Lano ochaka okhurauningia omwana uno kata natsia khusikuli shima khuyetsa khukhola. Lano omwana yamwira tsa okhukhola efindu fifio omwene. Anyala kata okhukhamira atsie tsa khushialo ilia, nomba abole, "Lano shinditsa okhutsitsa abundu wosi ta, emenye khusikuli." Nanyola omundu ebwene ilia akhamukha, lano mulachaka khulalama mawina mbu omwana atsie eyi. Mara nesi waruma ifare, mara oundi akhola ari, hakuna. Wa pastor, khulomaloma makhuwa kebukuli. Abana bangi baherere chinda mpaka saa hii basiri asiro. Khulwokhubera limenya liba nililiwo kati ya baba nende mama. Olola ori mwana, ndakhwesia ni example ya Busia, khuba khwabere nikhukhola news chinyingi sana ano. Omwana uno, ng'ina, samwana yafwa, ne yadong'a nende ng'ina. Ne ng'ina nakhola emecha nende area leadership. Mbole mundu kama Liguru. Liguru nali obasupportanga, ensure fee iliyopatikana. Nomwana echa anapatikana alinda. Haro mwana, mzee uno ali oboranga mwana uno mbu, "Nuchukha sa waborera mao, ndakhwira, njire nende bana benywe." Haro mwana noburi. Ng'ina khucha ogundwa, omundu owayabukula kama owarerere munyumba as a new person, niye orio okhusasia abana baye. Responsible, yeah. You see, in as much as khublamanga viongozi bandi, lakini shida khuli nayo ni obwibusi. Nishichira nolola the CS for education abolanga bati school tsiya, responsibility ni ya abebusi. Ni ya abebusi. And honestly, that is the way to go. Shichira kaba bati okhusia abana munjira imere kama yeneyo, honestly, what do you expect? Of course, orere ifisi munzu, no, ochileshere. Omanyire, kuna omusemo kundi kuba badia khubola mbu, ifisi nishiri khulia tsimbusi, abana bebe. Ifisi nishiri khulia abana. Actually, bachiretsanga mu English, before a hyena eats its own child, it first accuses it for smelling like goats. You get? Kho, norera ifisi munzu. Yeah. Omwana uno oshiri okhumwesia mentality, amakhongo khumanyisia mbu uno ni sa papa wuwo, nomba naye sa mwana oshiri okhumuconvince bati uno ni omwana wuwo ta. Still, anyala okhutsia to that extent yokhupara bati uno shali omwana wanje. In fact, khuretsanga abana munjira isiro sana, chira omwana yakhola 12 years of age, kenyekha bati khube nende demarcation. Number one, yokhumanya bati uno ni papa wanje, and khuli nende some areas that shili very sensitive. Yeah. Ne norera a stranger munzu mana ochache khumwechesia lano uno niyo papa wuwo at the age of 14, 15, definitely what do you expect? Na ngalushe khutsinda tsia abana batiti. It's unfortunate, onyola bati abana, in fact, ndayenjerenje news, nenyola bati under 12 years of age, 12 years, abana bali ni tsinda. Na abana bano, bali nende abebusi, nikaba bali nende abebusi ta, in fact, chichangie sana omukhana wefu Prisca, nokhukosa obwibusi obulayi. Ichalo onyola omwana 12 years of age, nomba 13 years of age, ali exposed khu basatsa, nomba khu basiani, you know, nomba khu bakhana. Nonyola bali nende obuyangu bukhongo sana, chira abundu abebusi badivorca, nomwana uno auma parental guidance. For example, kaba khumukhupiranga isimu nomwana omukhana, emurumira amang'ondo, ali form 3, nomba form 4, nomba form 2, even form 1. Omurumira amang'ondo khusikuli, omuinsistanga mbu, "Itsa ano." Na mama naye insistanga bati, "Sholatsia khu papa wuwo tawe, itsa ano." Itsa ano. Nomwana omukhana oyo ali nende kha boyfriend. Ola instead yokhutsia papa nomba mama, atsie boyfriend, a neutral ground. Nonyola bati, before omwana uno akalushe khusikuli, ali inda. Kho, khoyere khwesie obuyangu abana befwe, obuyangu bulayi bwokhumanya bati khuli nende abebusi, ne kata kaba khuma abebusi, khuli nende moral values tsidictate bati khuli nende ebindu biokhulakhoyera okhukhola ta, shichira abebusi bakhwechesia injira, like the father, like the son. Yeah. Orio muno. Mama, ebindu kama bino bia mama barera fisi, mama baunya abana babo kama makonde. Mama omulayi, nomanyire mbu omukofu wuwo aumao, nomba omwalekhana, abana bakhaba abana bakhongo, bakhonde oluyali mubana bano. Sholachaka tsa okhubukula, yani obetsa yao, shichira mbu lano uno omundu wokhuyengeresia ta. Abana bano bakhuyenganga bamanya, lano lwa papa aumao, mama uno akhola shina, shakhola shina. Ewe newe omwene utsa khuchaka khumanya abana babo, lano mwesi lano mwakhola shiri, muchache okhuchendera muri. Bareta oluyali mubana, kakhaba mbu oli nende abundu okhutsia okhwibisa, tsia erwanyi iliya, kata abana balamanyakho shikholekha ta. Ewe omwene rula notsia kabisa tsa yale iliyo. Kwani khumanyia abana mumoni wasi mbu, ese lano ndakhafwanene nuno. Nikakhaba mbu nabana bakhulire nabana bakhongo, nobekhasia hasi nobabira ta esie bana banje. Shingala mulola nefwanene nungwa, lano mula lano nunyipa khuli ndakharera munzu muno, mukhole shi? Muchaka okhumulola ingana omwibisi wenyu. Nawe iwe omundu orerungwamo, orerungwamo witsa okhulola abana, nomba witsanga okhulola mumama uno nukhurerere munzu. Chira nende khuliwo nende abandu bandi tsiakili tsiabwe tsia sasa. Shiyetsa okhulola mbu lano yetsa okhulola omwana uno, lano yetse, lano atukha nacherera mama uno yakhachera, tsa khubikhira otsie wendekho shindu fulani. Lano atangia, lano yenya astamp kabisa khumwana uno, shali omundu mulayi ta. Orio muno. Mubori makhuwa koburesi, olola ori mwana yorekere miaka, ama asisire asi, ama ari on her red days, ama on monthly periods. Efwe khulanga khuri asisasi, ulunyanga. Asisire asi. Nomwana uno, olola ori nacha khunyina, khwaba nende scenarios kama echo chisabi, echo olola mwana aborwa, chobukule sitambaya, chobukule chingubo asonere. Ne niyola khu boda boda, boda boda ambola, "Nondi shida yosi yosi mborere." Boda boda amuberesia ebindu biadakha, then in return, abula kulwa alipa, analipa. Olola ori baro bebusi bandi, babora omwana ari, "Ewe ori omundu mukhulundu, so wekonyera mwene, onya serious." Of course, khuli nende age ma omukhana wefu Prisca, omwana nashiri okhula khu age fulani, shakhoyere okhwitsa munzu neshindu sholakulire ta. You get as a parent. Omwana yetsa munzu nende isimu, yetsa munzu nende ebindu byolakulire ta. Of course, khuli nende ebindu, some sensitive things byolamanya but omwana ali nabyo. Lakini nodiscover but omwana uno ali mu her red days, ni shakhusabire shamala asaba tawe. Okenyekha wirebe but arusie yena, nomukuliranga lwina. Ne alipanga ari. You get? Okenyekha kama abebusi, in fact, khuba abana bakhulira mubebusi, mumikhono chia abebusi, noba amakhono kakusinjia abana, kenyekha khube responsible. In fact, khutsie extra mile yokhumanya but omwana uno obukhonyi bubwe ni bulena. Chikaba khunyala khulera abana, ne khuli responsible yokhumanya but omwana uno afwalanga arena, omwana uno, khuli nende age yomwana yolamo, yenya obukhonyi obunji sana. Nobukhonyi buno busukumanga omwana okhunyola mbu ali mumakhono mabi, shichira obukhonyi bwe abwenya, shanyala khubunyola khubebusi tawe. You get? Kho abebusi kenyekha bati khube abundu khunyala khumanyirisia mbu omwana uno yakhola mu age ilena, niyenya obukhonyi bufwana bulena ta. Khuli nende age mpaka omwana abe at least nende a shilling nomba two mumufuko kukwo. Chira khuli nende ebindu biakhoyera akule, nishanyala okhureba ta. Kho nakhusaba mbu, "Papa, nenyire nje khu 200 nomba 100," sholamureba mbu ati, "Ninzie shina ta." Noli natso, if anything, mwesie tsa. Shichira nolamwesia tawe, the next boda boda alaba inatso, especially to ladies. Ne naba nende 200 tsilia, kho omala okhukosia omwana in a simple way. Two, khuli nende, isa ino khuli nende abasiani befu berusinjia boda boda, nenyira okhubesia hongera sana, shichira bakholanga ikasi indayi. Lakini khukosia abana banji sana shichira boda boda. Onyola omwana arula khusikuli, muye wasaina bati amuchinje, namwira khusikuli. Oshiri okhulondosia ni wina umuchinganga namwira khusikuli, amusinjia khusikuli obulayi. Ela amusinjia khusikuli obulayi, amalanga acheresie omwana obulayi. Onyola nali omwana uli 12 years and above, shonyala chaka khumutrusta nende any boda boda ta. Mpaka ochache khumanya bati kijana uno nule, ne anyala khuba nende maparo shina khumwana. Shichira boda boda, especially khubana, onyola bekhale, of course, kenyekha khulanje spade spade. Yekhala khu boda boda, khuli nende amaparo amanji ketsanga murwe kwa omundu uli, you know? Ne along the way, anyala khuchaka imbakha indi indinyu, yonyala khura bati conversation yiyo inyala khula ena ta. Kho kenyekha bati omwana orere khu boda boda. In fact, this one goes to every parent. Shichira boda boda zili in all over. Manya bati kijana wesinjia omwana bayire khusikuli uno ule. Nomba kijana wesinjia amang'ondo bati tsia khu so and so girls, obukule omwana ulia undera ango. Before arera ango, alaba shina akari karano imbakha ile naitsirira. You get? And by that, I mean, that way, khulaba able to tame some animals that will come to devour kids. Otherwise, khulatsirira tsinda tsishiri tsia abana bashiri batiti, na mwana, you can imagine, ndialutsi Nairobi ili abulalangwa Baba Dogo, khuli nende a place where teenage mothers gather. Nonyola under 15, under 14, omwana aliranga, nomwana, mama yesi aliranga. Yeah. So, okhurora ano, who is to nurture who? Scenario shonyala okhwikomba mu society ta, lakini it's happening. Khuli nende teenage mothers bali confused, bakorwe shia omwana alia, bakorwe shingali pampers inyolekha, na babesia inda batoroka, abebusi lano babola, "Nonyola inda, shekhusomia ta, shekhwenya ta," you know, lano atongere na situation ekhole shina? Nonyolanga suicides tsikholekha, omwana uno lano khuli nende chokora chila lano akaywe nga lakhola namusukuna tsa khunjira, you know, it becomes a very hard colossal task. Kho ndakhekombere mbu kakhaba kati khuli abebusi, khuli nende responsibility. Responsibility irulanga mumakhuwa kabili, respond to ability. Oli nende obunyali muiwe obwokhukhusia omwana uno. Onyala khumuwa amang'ondo, lakini oli nende obunyali bwokhumeka sure bati omwana uwo akhulire shingana niwakhusoma. Ori. Mama, khulomalomekho bindu kama bino, mwana esikhana. Efwe nga abandu besikhaya. Omwana yakhachaka okhusia emika chiokhumanya shingala yenya okhufwana. Ewe mama uli kenyekha wikhale nomwana omwinjirisie. Omwana yenjira munzu nende eshindu shiolamanyire nomba shiolamuhere, kenyekha omurebe eshindu shino noli ori. Nokhuwesie ni wina. Onyala khunyola kata omwana arulaire neshitabu yetsere nasho ya. Nomba uniform yindi, nomba isweta yesikuli. Omwibusi shiyetsa okhureba khu mwene isweta ino neyawe. Shindakhukura ino ta, indakhukura iralishi. Nomba eshitabu shino okhuwesie ino. Yakhachaka okhuchenda mutsinjira tsia abamama bachenda, nomba abana yakhola munjira achendamo iliya. Mwibusi omwana yakhureba, "Mama, ndenya shilingi, ndenya khutsia okhukula eshishebe." Shichira omwana weshikhana ali wasi. Alakhubira, "Mama, ndakhola endi, ndakhachaka okhufwana endi." Okholanga oriena wakhola buli kama ako? Nolinga newe mama omwelesinjia, hapana okhumubira tsia okule emitasi, nomba tsia okule eshiponji, nomba ipamba. Hapana. Obira omwana kakhaba ouma ling'ondo kabisa, nakakhaba ni eshitasi shino, shibe akhatawe nakhalayi akhalayi. Indafu nombola, kasia ori nungwa ni kasia mundu. Wakhola masaa fulani okasia ori, wikasia ori. Lakini noli omwibusi, omama, witsa okhula mbu, lano omwana yambire efindu kama efindu bino, wesi waburira abundu alia khula olano. Kenyekha welesie omwana mbu, noli abundu kama ano, ling'ondo sheli nalo ta, wikasie ori. Ne namang'ondo, bukula amang'ondo kano tsia okule eshindu shino wikasirie ori. Ne omundu fulani nomba sholaba omwana omwangu okhumanya okhureba omundu mbu, ndenyerenge eshirebe fulani, onyala khumbakho amang'ondo? Bira mama wuwo, kakhaba ali nako alakhosia mbu natsia okhukula. Lola mwima, lietsa okhurula yetsa okhusaba abundu undi. Lietsa okhubola, yes, ebwene ili, amukamba nakalukha eyo. Lano yetsa okhubetsa olukendo lwo khutsiatsanga ebwene ili, yayebwe ebwene ili. Yetsa okhunala. Lano efindu efi filamubola tsa lekha enzie bula, mama yakhaba omuloli wesi yambolera ta. Lano makosa wetsa okhuchaka khulola omwana nomubi. Newe omwene newe wachira nakhola shi? Nachaka khutsia ebwene ili. Khulondokhana khumakhuwa kabebusi khulomalomera abana babwe. Khulola mbwe efwe khurula Africa, babola bari bindu bindi ni abomination khulomalomia omwana. Nokhulalomaloma okho bacha khu internet nibakora. Khubole khubebusi sina sikwane esi abakhayire bakhole khusirisia abana khumanya sino ni sibi, sino ni silayi. I think the more khuyenga khu amakhuwa kandi kama abomination, mukhana wefu Prisca, the more we lose our kids. Shichira abana esaino bali exposed to anything. Nolababira ango tawe, balanyola mumatatu. Nolababira mumatatu tawe, balanyola khusikuli. Nolabasa khusikuli tawe, TV tsili everywhere. Kho, kenyekha bati abebusi babe nende obwiyangu. Nomwana yolanga 12 years of age, nochaka khubabira anything plain, black and white, bamanye bati nokhola endi, matokeo ni kano. Notia yao, olaola ano. Nobahesia direction, shichira shinga ndabola khandi shitirira okhumera. Emisala nicho chikhulanda. Lakini abana bakhusubungwa. Abana bakhusubungwa. So kenyekha baeswe direction. John Maxwell abola ari, mumalako ka leadership, abolanga, "But many can start the ship, but it takes a leader to show the direction." Kho, i direction yoyesia abana, niyo abana balondakho. Actually, nobira abana, but recently, khwalusi papa wefu, the father of the nation, nabola bati mask came from nowhere. Of course, from corona. Nibabola mask. Khutsira kidogo, nabola bati curfew. Ni kweli, omundu, kata kama wenjira mundu saa 5, kabida by saa 1 obe noli munzu. Kho, lilako lianwa munzu, auma omundu ulanyala khulonda amalako ta. Actually, noba a strong father, noba a strong mother, nowana lilako munzu, lilako lialikhola ikasi. Abandu banyala khucontrolwa, and I am a witness. I mean, notsia mubialo bitiririre kama Dubai nomba Qatar, onyolanga bana lilako, but nosukuna lisafu abundu, ipenalty ni shilingi fulani. Ne noshiri okhwinjira mu airport, amalako kalia kalalia batsanga nibakhureba bati, Do you understand? No, kaba no understand, bakhubiranga, kalukha ali osome. Lwo kalusia, do you understand? Nobola, no, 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 bakhubira bati, indege yo itsira inayo jindi ata. Ino kalusia ori. Shichira amalako kanyala khulondwa. Yeah. Ne lawlessness mutsinzu tsirera ebindu biokhukhola bino. Shichira lano khuulira abundu, abana shibanyala khwechesibwa ta, khwenga ebindu bindi kama abomination. Lano okhupa eshiboko, omwana okhumupa eshiboko ilokhanga bati ni hatia. Ne khurere familiarity, by the way, lekha mbolekho about familiarity. Nonyola bati omwana uzoee kiwango, bati nomukemea nishawulira ta. Khuli nende a thin line yokhumubaya munzu. Yeah? Lakini kenyekha ule abundu, by the way, okasia isheria ibolanga bati noruka abundu ano. For example, yula saa 2 noshiri khula munzu, sholetsa ta. Yeah. Nomba yula saa 1, iyananga mwelekeo munzu. You get? So that omwana kata kama bati yakhatsile to a certain extent, abolanga bati ewefu. Ewenyu engorwa ta, lakini ewefu yula saa 1. Abana bene oli munyumba. Abene oli munyumba. And niliba lilako liema. Na kweli niyetsa ni saa 2:30 nomba saa 3, regardless of where she's coming from. Nalala ne excuse mapema ilaeleweka tawe. Just make, khola eshindu shio omwana yalamanya bati atsile against amalako kindu. And that way, khularera sanity mutsinzu tsiefu. Nomalomaloma amakhuwa kabandu kabamama, okhulomaloma nende bana babwe besikhana munyumba. Olola ori bamama okhulalomaloma nende bana babwe, bibida babe free nende balara. Ne sikhasi sino nalola mbu fathers banalomaloma bindu biri deep, ebiri khubana besikhaye. Ne khulwokhubera failure ya bamama, okhulalomaloma amakhuwa kama ako nende bana babwe. Mama kenyekha obe free kabisa khumwana wuwo shikhana. Ne papa ndio, omwana mukhana ni wa papa, balaba omwana mukhana ni wa papa. Ne kaliwo amakhuwa komwana mukhana ka papa nanyala khubira omwana wuwo ta. Ne iwe ni kenyekha mbu obe wasi kabisa, obolere omwana mbu, nokhola shirebe shino, ano witsa okhulana. Ne nochenda ori, ano witsa okhulana. Obe wasi kabisa, obolere omwana mbu, elikhuwa lifwanana nungwa nokhola lino ne libi, ne nokhola lino ne lilayi. Pana okhubola efindu nofinya nokalusia munda ta, shichira efindu bino wachendamo noburamo aula, awola ano mpaka niwibula omwana oli naye. Kata nomubisa, yetsa khulola mu TV. Nomubisa, yetsa khulola musimu. Nomubisa, yetsa khulola abundu undi erwanyi iliyi. Lano ewe wikhala nabola, "Nakhala omwana omukhongo mwene yetsa khumanya, shiumao shiamanyire ta. Nakhala omwana omukhongo mwene yetsa khulola. Shiumao shialolanga, khandi shiumao shiamanyire ta." Shichira natsitsa erwanyi nolamubolere, yetsa khunyola akandi, ketsa khumuyomba obwongo, alamuchanganya akili, nakorera abwene ali. Lano ketsa khulola mbu omwana niwe yakhabija ni wa mama. Newe omwene shiwamukasinjia ta, shiwamuboleranga ta. Papa yetsa khumubola efindu fia mama alambola ta. Naye papa, mama alamubola efindu fia papa alambira ta. Kenyekha mulano ewe mwene mama, obe wasi khumwana omubolere, ochende ori ula abulebe, likhuwa nilikholungwa liri. Niwakhola abundu fulani lino shilikholungwa lirio ta. Nokhola lino witsa khunyola shida ifwana iri. Nomba naye omwana omutiti witsa okhula abundu olasoma, nomba ndio. Witsa khunyola omundu alakhukatisia erwanyi ebindu bindi bilangwa mbu chips funga khubarabara. Balakhuranga ebweni nibatola ebweni eri. Fimukosirie ebweni eri. Niyenya tsichips mukulire mawaro abundu ya namufura, tekha mbi ebindu bia wikure kabisa. Nomba bala nalakulenga efindu khunjira nachenda nalia ta. Lano eling'ondo etse nalo mulaula mama, mung'ondo kwambere khutsia khusikuli pocket money katolanga. Nombishira, nomba nombira ndenyire ngishindu fulani nalatsia khukula. Nololanga omwene nitsimoni pana barere nachalo mama engule. Olamureba mba mung'ondo oyu ni yashi, kata kaba wamusinje pocket money. Alacherana nalo omwana omulala alachera tsa nabola mama ondo kwambesinja unabira khanganga. Ndenyire ngishindu fulani, olambisia okay, yokhola haya, khatsia okule. Ndenyire ngishindu fulani, ndenyire okhulia shirebe yenje. Lakini omwana alala nachinjire libox, yetsa nende ibudget. Mama wesi olayelekha, kukhu, olanga kukhu. Shomanyire olanga ta. Sa khale yakhulia, okore firulali shina ta. Olale nende efindu fitsa okhuramba. Tsimbungule tsiulio, nolula nalo, nolola omwana fulani akhupirwa aumisibwe, nomba omwana fulani afutulwe imoni. Nokurwa noula, niwitsa okhulanga, olanyola muno omwana ofutulwe imoni, afutulwe imoni nalali munzu yabe. Ndio. Orio muno muloli muheerwa, esipindi ni Kamadala, khulondokhera makhuwa akosirisia likhula lia abana. Manyire abana bangi bali khukora khulwa khubera bauma oburesi buria obukwanisibwe khurula khubebusi babwe. Sabari sa khulomalomerekho khu peer pressure parenting. Olola ori parenting iria olola bebusi bandi bali khukerana, baluchi mwibusi fulani arere bana ba class fulani. Yosi ali khukerara yosi bana ao, ne pengine sali nende obunyala buyera. Abana bano bali exposed to such peer pressure. Olwo mwana enda khusainia khu bindu bindi ebirakwanire haba. Mwana yengira Illuminati, mwana yengira ili akerane babe kama family fulani. Yes. Eng'we kama bebusi munabora muri bebusi kama bano? Peer pressure ili nende a lot of weight, especially mu setups khuli nabo. Onyola khuli nende narrative ya dynasties and hustlers. Onyola fwesi pe khuli in the same society. Kho khusinjia abana in the same society, madala katsirirakho kidogo ndakandi kali asi. Nonyola eshindu esho shirere challenge sana khubana ba matala kali asi, shichira bekomba sana babekho nende shingala istandard ya bandu bali ikulu. Lakini lekhe khwira omukhana wefu Prisca mbu kata matala kali ikulu kalia, kali nende tsichallenges kekombanga mbu kosi kakhaberekho mba nende omulembe kwa matala kali. So, Nyasaye ananga neutral ground in terms of challenges. Onyolanga but uno kaba alikho nende shindu fulani, ali nende challenge fulani eyikhuma. Kho, as a parent, kenyekha wikhale hasi nende abana babo babili ni kweli, ano ni ango wefwe, and of course, ano ni awefwe nikhumanga uwundi tawe. Ni buno nibwo obunyali bukhuli nabo. Chakhubabira bashira batiti, mbu ni kweli khume shisala kama shili wa fulani ta. Ne shilachira abana bali babe convinced, ni shingana limudira. Shichira shinga limwikhala nga samwana nende nyina, nga iconversation imubetsa inayo bawuliranga. You know? Kho, muli nende conversation indayi mu ango, mbola bati, ni kweli khuma eshindu tawe, lakini khuli nende a dream, inyanga yindi khuliba inasho. Nokhusia abana babire, shichiranga nikhukhurula mubulamu buno, nikwifinyanga mbu musome, muli khuchingula imberi. You know, ohesia abana a hope every single time, obahesia a hope. Kata kaba khuli asisa ino, nyanga yindi khulichingukha. Nditsula nyanga yindi, nenyala khuhana testimony, papa wanje yatsia khukhwachira omundu omukunda, nomundu uyo namunyeka instead yokhumulipa. Yeah. Ne niyetsa nomundu uyo namulondakho mpaka ingo, ne namunyeka khulira, you know, shichira yali well able and, you know, yali namang'ondo. Lakini nditsulanga shia papa yabola bati, ni kweli, khuli asisa ino, khuma isauti. Lakini shichirire omundu uyo niyetsa nakhutharawira ango wefu ni shichira ali nasho. Esayanga mbu inyanga yindi mulichingukhakho, mwesi mwayinia aibu ino ango. You get? Kho interaction yoesia abana, nende hope yoesia abana. Kata kaba bati khuli nende peer pressure ya dynasties nende hustlers. Onyola bati abana bakhula nende that understanding mbu kweli, khwakhekombere khube kama bo, lakini in future. Lano khubahesia omwoyo kwo khuwaka very hard, khubachingushe instead yokhwinjira mubindu bibi, khubachingushe babe kama bo. Yeah, orio, orio. Yeah, yeah. Mama, unamala peer pressure. Kwanza nachikanisa. Bechari mtoka fulani, befware bari. You know, yeah. Lano ingwe abebusi, ne nyumba inyala mumbolera abana shinga lwa mbonyi nga lufwana. Shichira onyala khulola omwana arula iriya, abola, "Mama, enzire wabo fulani bali nende shirebe khuma. Mama, enzire wabo fulani betsire khusikulu, arerungwa nomutoka, orungwa ibudget, arerungwa amapesa manji. Ne isie uma kata shiosi." Ne nali omwana okhurecheresia nomubola likhuwa, nali omwana okhuwulira, alawulira ta, kweli tawe wefu khuma. Lakini khandi yitsa okhula abundu nyanga, Nyasaye alakhukhola shina? Alakhuchingula nokhuba ninaye. Lano nali omwana, nolali omwibisi wokhwikhasia sa abana ta, alolanga abundu abana babola, "Ah, khukhole khurie?" Shichira okorwa abandu bano niboolera abundu ano, bindu bino banyola munjira shi? Filiwo fwenjira biokhunyola mutsingufu tsindi tsia shetani. Lano shichira abana bano banyola barerwa. Lwo nende findu fia banyola nende amani nomba okhuba nende bidii yomundu omwene. Lano abana bandi benjira mubwene mulia bakorwa mbu benjiranga munjira ifwana iyo. Orio muno, orio muno. Khulingale bana, scenario ya dynasty nende hustlers. Olola ori bana kweli bamanyire hali yabwe ngulwa iri. Nalola samwana ali yenyewe baba atemere, ananyarirwe. Mama atemere, ananyarirwe. Aro bana bano bali desperate khuchenjia ihali ye munyumba. Ne benda khulomaloma khurekeresia council iberero. Yeah. Ula mwana uno yekomba sana ochenja lifestyle yabwe. So, yengera mu bindu birachie. Abana kama bano khuna balomalomia khuli. Oh, ibetsanga very unfortunate noraisire omwana, natsia mubindu bilakhoyere ta. Shichira of course nokhusinjia omwana obetsanga nende hopes. Kata khabola hasi today, lakini at least niula ikulu ilia, olikhoyera omwana nobola at least, nikakhaba bati ndafinyikhanga, lakini at least ndekho nende shenyala khulola. Lakini omwana yakhola abundu okhurambulukhana, yakhola abundu ni aundi oparenje bati anyala khurera fruits, ndani areranga other things. Cries. Yeah, you know, tears. Tears instead. I think the best thing is not to give up on him. And also abana bali transformed even in their ugly stages. At beyond repair, lakini omwibusi ali nende ihope mbu inyanga ndala omwana uno yatransformwa. In Dubai nende Qatar, abandu abanji baliyo, ni abandu bali beyond repair hano. Kho bayirungwayo in a way of, in kind of a rehabilitation. Banyole a fresh mind, bachenjie atmosphere, I mean, environment, haundi bachenja. Nonyola kweli omwana natsire 2 years natukha nacherera, mindset ichenjere. Kho number two, kenyekha bati omundu kama eshindu kama eshindu shikhola khumwana, oenje around him, shikholeshe ni shina kho nachaka. Nonyola bati ni company alimwo, change environment. I mean, rusia omwana aundi amwirekho abundu undi. Tema okhumukeepa busy khushindu shomanyire bati neshilayi shanyala khukhola. Tema okhukonyerekha, never give up on your son or your daughter. Kata kaba bati afwana ariena nowuwo. Ndenya okhupira orio muno, mama wabolere bati kata kakhaba bati omwana wanje uyo ni Al-Shabaab, mulala khuba berukhanga. Lakini he remains to be my son. Omwana wuwo nowuwo, arobe nomba akhule obulayi, akhole omwana wuwo. Responsibility ili khuyuwe, khumeka sure bati at least you dig around him or her, omanya bati ishida ikhongo neilena. Wibula omulalu nowuwo, wibula daktari nowuwo. Yes. Mama, abana besikhaye abarula bari esie baba nende mama bamenyere bilayi, lakini ndakhajenje bulamu bwabwe. Olola ori yengirira abandu batajiri, lakini bia bindu biakhola ili anyole isende ne bindu ebirera sibera. Ona sina sionenyala khubola? Omwana shingana omwene oyo, olola mama kweli toto nende papa bakosia bali khunjira yokhung'ang'ana. Ne wekhasinjia omwana uno nalola kweli toto, yesi alolanga obulayi mwachendanga. Niyali omwana omulayi walolanga mebalo ke musa mwana nende kanyina mwana, shanyala okhutsia okhwinjira mubindu birera eshida khandi mulwanyi ta. Nomwana okenyekha alole mbu, toto kweli khwakhula mushida. Abebusi banje kweli toto bali mushida. Kakhaba yasoma, anyala khunyola ikasi achenje ifamilia yiye. Nomba kakhaba nomundu unyala okhuba nende, lano anyola amapesa. Shalaba nende omwangu wokhuchenda mutsigurupu tsindi tsielwanyi khulola abandu bandi bali namapesa. Shamanyire mbu banyola amapesa kali munjira shina ta. Amapesa kali banyola mubishieni biakorwa echenda ta. Yetsa okhwinjisibwa muo, yitsa khunyola eshida yemwene. Murio muno, murio muno, murio muno. Okhusirisa kenako, saba sana khuramalirisia pengine mukulekho maswali kabiri. Eswali ya kwanza sibola riri, mulomalomelekho bana balia abebusi babwe bafwa, nibalekha imali inyingi khubana bano, na bana bano sibamanyire ngula bakhere bosirisia imali ino. Bachaka khusapota emima kile kirakwanisibwe. Oyo ni elangirwe omwami okhurula mumbeka ya Bungoma. Omwami orio muno sana, khulira. Embara mbu ene ni one of the issues khuli nayo mu families, oba mumatala kefwe. Kio onyolanga bati kama, especially in dynasty homes, nonyola bati litala lino liatsirira, lakini shiliayesia emisingi milayi abana tawe. Onyolanga abana bakhula ni imali itonyere iyo, iba a weapon of mass destruction. Embara bati abana bashiri musikuli, bakhoyere okhwechesibwa okhukasia imali yabo. Pana khwenda khumali ya samwana ta. Bakhula nende mentality mbu, shia papa yakasia, enyala khukasia more than it. Kata kaba bati oumao, still, abana balia balaba nende ability yokhumanya bati, ekhoyere bati, ekhole extra hard, ewake extra hard okhukasia imali, okhuyomba ya papa yakosa. Number two, nomanyire bati oli nende imali nyinji, nobulayi okhuwandika eshindu shilangwa iwill. Yeah. At least distribute imali yiyo munjira indayi, noshiri omulamu. Kho abana bo bakhule bamanyire bati, kaba bati papa aulukha, nomba mama aumao, ano kuno nikwo omukunda kwanje, ino ni gate yanje, na bino nibio ebindu bila operate inabo. Kata kaba bati Nyasaye akhubukula, yeah, that happens. Abana, imali yote yoleshire inyuma, ibetsanga omulembe khubana bobo okhuyomba khubuyoka. Ne khubana baba batonyere, especially abana bakhulire munzu family tsindayi tsikhongo, advice ibetsanga bati nochama noyanza mana nofuchirira, lekha okhuhenga khumali ya papa wuwo nomba ya mama wuwo tawe. Yawaka hard kho nanyola. Please, waka hard okasie yiyo. At least nabo abana bobo bali nende that mentality, mbu mama yolano, papa yolano, fwesi kakha khuwake hard twana. That way, khulakhusia lihanga, khulakhusia ifamily, nende khulakhusia nation. Orio. Omukhuloma imali irekherwe, aro abana betawala. Khubindu bindi, amakhuwa kene akekholekhanga khandi karere lifwa linyinji, bana baba batonyere. Shichira lano batonyere bano, papa wabo ufire, mama wabo ufire, nibali ni imali inyinji. Abene lano shibekhala hasi bamanye lano khuleshirwe efindu fino khwitsa khubiyenga munjira shina ta. Oundi alarulamo lano oundi ali nende omwoyo kwa hasira nende wivu mumwoyo kukwe. Yetsa khuchaka khulola bulano ne esie uno, yetsa okhuyomba, nesie kenyekha endonge nefindu fino. Nesie kenya eba control munjira ifwana eyo. Na bandu balolanga ta, uno niwo okhusasia. Nikhumuleshera ebindu bino biosi yetsa okhusasia. Lano betsa khuchaka khupishana balala bati mbu uno esie nesie wenya shina, uno esie kenyekha mwikhale hasi alala shinga limula abana bomundu mulala. Muli abakhana, muli abasiani, nabakhana nabo kenyekha benjirire nosana shichira nishialali banywabo ta. Lano bo balekwa abo batsie wabwe. Naye abakhana banyala khwinjiramo shichira balolanga mbu abasiani bano obwongo bwabwe shibuli bwokhukasi ta, ni bwokhusasi. Betsa okhulesherwa, betsa okhusalasia imali yino yosi pe. Betsa okhuyebwa, betsa okhusalasia. Sa lano mwesi pe kenyekha mulangane alala mwikhale shikao mubole mbu, lano lwa papa aumao, mama aumao, efindu fino khwitsa okhukhola khurie? Khwitsa okhutsiririsia nomba khwitsa okhusalasia? Lano abene nenywe mwitsa okhulola mbu, khuwesie fulani likhuwa, shindu fulani yetsa okhutirira. Khuwesie fulani shindu fulani. Lano buli mundu akabire omukabo kukwo okhumanya mbu, ewe witsa okhufwana ori, ewe nawe witsa okhufwana ori. Pana mube lano bobuyoka, lano omundu alola ta, ndenya okhunyola eshindu shino, lekha enjende tsinjira tsia fulani, emuyinyewo, kho nasi ndawale mbu nimuli. Orio. Ne ndareba swali liokhubiri, aruwo mama yabechanga mwana allowance ya, mwana 17 years old, yabechanga allowance ya 78,000 per month. Nomwana oyo larula nabola mbu, ndakha mama amende allowance, khuba allowance ino siyere. Nomwana uno asiri mu college. Elidembe kama lino likhonyera, ngoribwe, likhonyera okhusitira likhuwa lia omwana ama lisasia abana? Yes. Obulamba buli mama mbu, families are in levels. Onyala khunyola bati eshiokholanga 78,000, khubo ni 2 shillings. Nomba it's 10 bob. Change. I mean, it's change. Ne khuli nende omundu owesia 10, omanya amang'ondo kali in different levels. Nowesia omundu 10,000, ali omundu wesia 10,000, mukhana wefu Prisca nalalukha. Nikala sa omundu niye khalanga. Lakini ali omundu omwesia 10 to 50 million and still ali sober. Ali sober. Kho kalondokhananga nende mindset nende ability to handle stuff. Kho omwana uno kakhaba anyala wesibwa 78,000, I have no problem. Kakhaba but ni omwana uli able okhumanage amang'ondo kano bulayi, nende injira indayi yokhumanya bati erwe 78,000, kenyekha bati emanye bati kakhoyere kakhole kari, kakhole kari, naspenda in a nice way. I have no problem kata khumwesi mwana wa half a million. As long as oli nako nende omwana wuwo. Lakini no realize amba amang'ondo esinje omwana wano nikamuspoilanga. Then you don't spoil your own child by giving him her money. Eshiokhoyere okhola nokhumanya okhuchaka khuminimize. Ndatsia visiting khumwana wanje khusukuli, ndali nenyinjire 500. Na in front of me, khwali nomwana undi wesi omwana yali nachinjire 5,000. Eish. Ne namwesia in front of me. Kho, ngoro yali intimidation, ngoro yali, ngoro shia natema okhola ja, at least yakhamulanjirakho kando, namwesia kando. Lakini yamwesia right in front of me, at least. Nesindakhana 500 nembira, kano kembere nako, Nyasaye akhukasie osome nende bidii. Nasomela 5,000 ahesia omwana, nambira bati, ne khumeta akandi nditsa. You know? Kho onyala khulauma omwana, lakini aundi omwibusi nu destroyanga omwana. Lakini, again, shunyala khuwana limitation ya mang'ondo khoyere wesie omwana, cho omwana wuwo nomwana wa qualify okhulia khwiwe. Yeah. Kho nomwesia 50,000 onyole omwana uno ali sober. In fact, in my case, kenyekha khwechesie abana okhubala amang'ondo bashiri batiti. Patia pesa, mtoto azoee pesa. Lakini ukweli ni kwamba, nowesia omwana amang'ondo nonyolakho amang'ondo kano kamusasinjia. Nobwesinjia napara Tusker. Acha khupara but nyala khusneak in na school. Actually, sneaking out of school khumina but namang'ondo kanyala khutsia okhola ebindu bindi outside. Ononyola but omwana wuwo shali sober enough okhwandula the 10,000 nomba the 78,000, hakuna haja ya kumpatia. Lakini hakuna shida, omwana wuwo naenjoy your wealth. Na responsible. Na abe responsible. Orio. Mama Chuboka. Si kata abweni awo shenyala. Omwana yetsa okhusasikha. Yetsa okhusasikha, yetsa okhuba omusiko khwiwe. Balabola mbu omwana niwe wasasia omwana utikani naye. Omwesinye amapesa ne utse khumanya omwana, ndo omwesinye amapesa kanakholera shi. Atsitsanga okhukula ebindu nalia, nasomanga, nomba lomwesinye amapesa, omwesinye amapesa shichira yekhale khusikuli. Waliwo obusiku bundi onyola omwana, yaani alikho tsa endio, atsitsa khusikuli yarule mumakhono. Lano olakhola tsa shiosi shiosi onyola omwe, atsie. Lakini okorwa mbu munyuma ilia mukamba nitafwane kanisa. Chenela omwesi omwana pesa chikabule. Omwana yine nashilinga omwana mutiti, shembishira mu account yiye, khandi shembole mbishira ta. Nenyimanyire ndenya okhwesia omwana, neshembole mbu ekhubishiranga amapesa mundu fulani ta. Nembikha omwene, nitsa okhumwesia kiwango yamanyire mbu kano ketsa okhumukhonya, kali nemwesia shilingi 20,000. Mukamba yetsa okhuchenda abola, "Mama, lekha uma ta." Nomba nomuwulirire mumiasi, shali khusikuli ta, ali Bungoma nomba ali Kakamega. Yomwesia amapesa. Mukhana we Prisca maybe okula nise ndebule khabiri. Yes. Nenya khuchallenge mama, achira Mobutu Sese Seko, abana bebe basoma France, ba day scholar France. Barulanga Zaire asubuhi, bacha France, bachera jioni. Yeah, France. Basoma France, that's daily. Kho, to me, okhutreat abana bulayi, it's a responsibility ya parent. Noli nende uwezo, batreat bulayi, lakini obechisie responsibility. Babe responsible, bamanye bati amang'ondo kano kakhabungwa. But I'm also for mom. Shichira kaba, I'm also for her. Shichira kaba bati nogundua bati omwana uno responsible. Of course, onyala khwesia omwana wo 7, 8,000, nodamwikulira account ta. Mpaka at least abekho nende akandi mu account kho mwezi. This is like a peanut. 78. Embira mama bati families are in levels. Noesia omwana 78,000, aundi ombishire mu account a million. You get? Ilisa shingana nonyala khumwesia 500 nombishire 1,000. Uno naye amwesiche 78 nambishire a million. You get? Hakuna shida sana. Lakini shida ipo, nonyola bati amang'ondo koesije omwana uno, nikamusasinjia, nikamuspoila, then that becomes a problem. Lakini nonyola bati omwana uno omwesia 78,000 mama, ne natsire out and responsible, atsia swimming iye, atsia anywhere he goes, are accountable. Kuba bali mukana bamurecommenda. There is nothing wrong with that. Omufuatisijiakho natsia. Bali baliyo, bali baliyo. Mama, makhuwa kamalirisia kesi khana sebe khabichire. Makhuwa kamalirisia. Nobulayi bwibisa okhukhala nabandu bamanye mbu abana betsa okhuchenda munjira ifwana iyi. Olahetsa omwana mapesa ndi nomwibisi, omwibisi ama omwibisi unyala khwenya omwana asasikhe ta. Lakini khandi ikhala hasi omanye mbu omwana uno yetsa okhusasikha, alakalukha khwina? Yetsa okhukalukha sa khwiwe. Orio. Orio. Nobulayi khwesia abana mang'ondo, basoya mang'ondo. Lakini ofuatilie omanye bati mang'ondo kwesia omwana karumushie kariena, nikakhaba kamukhonyanga nomba kamusasinjia. Number two, khunyole obuyangu bwokhukhala nende abana befwe, khubacherere okhulondokhana shingana nikhwakhusubwa, khularula mulukaka lwa abakofu befu baraka tawe. Number three, khuli nende responsibility ikhongo yokhushape future ya abana befwe. Kho abana babiya, responsibility ni ya bebusi. Abana bakasa, responsibility ni ya bebusi. Khuleshe khuwana responsibility tsiefu khubalimu nende khupolice erwanyi tawe. Responsibility ne yefu munzu, khukasie abana bakhule shingana nikhwakhusubwa. Yeah. Murio muno, murio muno khufukira mulango kuno kukhusirisia elikhula lia bamenyi khubera mungira yoburesi. Orio muno mulori muherwa khusirisia obulori bwao bwesipindi sia Akamadala. Khwalomalomeranga elikhula liokhusirisia abana befwe ama efwe kama bebusi khunosirisia khurie limenya lilayi nokhuringara elimenya elia abana befwe. Esipindi ni Kamadala, mala nimbola mbwe Western Nyota TV, ebindu bichenjanga ano nio.